E pronti via per l'Opulis. Un po' lungo. Ah, stupendo. Ah.